Tulaitak i nu Catholic pawlpi in ah i lutangpi ahi Pope Francis in ah a nasepna mabante zongin a kum cingtakin hong nusiatna hangin ah lungleng khuangai thanem i om laitakin Pope Francis mah in a beisa kum 7 lai March kha 19, 2018 in ah bang hong gen hiam cih leh, lungdam in, lungdam in kipak un cih laipi hong awngkhia, leitung buppi hong zawnin hong hanthawn hi. Tua leh hih a lian siampipa i lunggulh in bang hiam cih leh, ei Pasian tanu tapate in Pasian thu sungah lungdam in kipak den ding a kisapna hong lak hi. I leilunna gentheih haksatna tampite kawmkal ah Pasian thuphate zongin mu thei in lungdam den ding thupi mahmah hi, ci-in a lian siampipa in ah hong hilh hi. Tua Pasian thupha tampite sung panin ah Pasian in eite tawh hong khawm den hi cih thu telsiam in i omna in ah a lungdam huai penpen hi, ci hong siam ni. Tuni a i bawl ding siampi suak pawi in ah Pasian in eite tawh hong khawm tawntung ahihna thu a cian a tai in ah hong theisak in ah eite zong lungdam in i kipak ding. Thuzui unaute, Pasian in a kamsangpa Jeremiah kiangah, ka thu a hong mang makaite ka hong pia ding a, amaute in pilna le siamna tawh note hong uk ding hi. Jeremiah a lian 3 a neu 15na a cian a tai in ah hong cihna a teel Israel mite tha piak mah bangin ah tuni in eite tha hong pia lai hi. Tua Pasian kamciam pen tuni in eite tungah hong kilang, hong tangtung in ah hong picing hi. Pasian thumang makai le pilna le siamna tawh mipite a lamlak ding Pasian nasem i cihte in ah kuamah dang hi lo, siampite mah ahi hi, ci khawm ing. Tua ahih manin Pasian siampite tungtawnin thuzuite in ah Khristu Topa zongin mu ding uh a, nuntakna Pasian kammal in siampite pen upna thu hong hilhte ahihna hong kilangsak hi, ci khawm ing. Tua ahih manin ah siampite in ah upna thuthukte pen lungsim siangtho tak le itna lianpi tawh a genkhiate i hih ding kisam hi. Lai Siangtho sungah siampipa pen mawhna a maisak den Pasian i tangmi cih thu ciantakin, ciantak le kitel takin ah hong hilh lai hi. Johan a lian 20 neu 23na ah, mite mawhna na maisak uh leh amaute mawhna a mai hi ding a, na maisak kei uh leh amaute mawhna a mai lo hi ding hi, Topa'n ci hi. Misiangtho Padre Pio in zong, siampipa in mawhnate a maisak Jesu nungzuipipa hi, ci. Tua ahih manin Petru te hun lai-in ah amaute i sawma khat i cih lian biakhiatnate a pia khat tungah a kicing takin na pia hiam, ci. Tua Petru in ah tua a piapa pen in ah cingtak lo a piak lam thei. Keimah ing, ci. Tua khit teh zuau in a khak tawn a cih mah bangin ah ama nuntakna bei lo. Tua manin ah tu-in naute, Pasian siampite tungtawn zuite in ah Khristu Topa zongin muh i muh ding, nuntakna Pasian kammal in siampite pen upna thu hong hilhnate ah hoih takin ah i ngaihsiam ding, i zilhsiam ding tuni-in ah phawk ni. Tua manin ah siampite zong upna thuthukte pen lungsim siangtho tak le itna lianpi tawh i genkhiat nading zong kisam hi. Genkhia maimai lo hi. Deihsakna tawh mite nuntakna kikhelsak lohna tawh lungdamna thu tangkona tuni-in ah tua kisam hi. Tua hi leh hih Johan a lian 20, a neu 23-na ah mite mawhna na maisak uh leh ci ni. Maisakna, maisak kei leh mai lo ding hi Topa'n ci. Tua manin ah Misiangtho Padre Pio in ah siampipa in mawhnate a maisak Jesu nungzuipi hi ci ni. Mawhna maisakna, Pasian tawh kilehkikna, kim le pam tawh kilehna tua thupi hi. Tua manin ah hih Misiangtho John Maria Vianney in zong siampi suahna pen itna tawh kidim Jesu lungtang hi a, siampi suahna a mute in i Topa Jesu a muh theih ding kisam hi, ci-in ah hong hilh lai. Siampipa i muh leh Jesu mu thei hi. Khristu Topa nasep bang a sem thei lo dingin hih siampi suahna sacrament tawh in ah Kha Siangtho Pasian hong, Kha Siangtho Pasian hong piang khit teh Khristu a dang khat suahna bek hi lo in ah Khristu mahmah hong suaksak hi, ci lai hi. Tua leh thu-in naute, Khristu tawh i kibat theih nadingin siampite in i siangtho ding kisam. Tua manin ah thu-ite in ah siampite in ah ka siangtho zawh nadingin ah thu nong ngetsak mahmah ding. Nong it tateu zongin ah kong leng na inn kong hawh ciangin ah zu le sa peuh pia masa lo hi. Zu le sate peuhmah i kim i pam ah kimusak lo. Nong it mahmah leh laki khawng pia hian. Tua leh thupi. Sunak khawng kiangah i ni ciah kei lo si pai ko lo hi. Tua manin ah Khristu tawh kibat theihna i cih ciangin ah Archbishop Fulcansi in ah bang gen hiam cih leh limlang khat in nitang panin khuavak hawm thei hi, ci. Ahi hangin limlang in ama thu in khuavak hawm thei lo hi. Pasian in siangtho hi. I siangthona pen Khristu panin leitung hong pai hi. Tua Pasian siangthona pen Khristu tawh a kipawlkhawm siampipa tungah hong tung hi. Siampipa i siangthona panin thuzui mite in Pasian siangthona hong ngah ding uh hi, ci-in zong hong gen lai hi. Tua manin naute, Topa Jesu muh theih nadingin ah siampite a kimu thei in ah hong om hi. Tua manin ah i siampite in ah Topa Jesu lim le mel hong sut nading uh, Topa Jesu mahmah hong hawmkhiat zawh nadingin ah tuni thungetna ah nakpi takin ah siampi thak pa hi zongin ah siampi a semsate tungah zong thungetsakna nei ni. Tua leh thu-in naute, tuni-in ah siampi suahna a sang ding Deacon Gabriel a ding le siampi a suaksate khempeuh a dingin ah thu i ngetsak ding nakpi takin ah hawm ding ni. Ngetsak tawntung lai ni. Hong nusiasa lian ahi a kipui nai lo hang Pope Francis in hih bangin ah hong gen hi. Thu a ngen lo, Pasian kammal a sim lo, a ngai lo, Missa biakpiakna nisimin a bawl lo, mawhsutna sakramentu a sang zelzel lo siampi khempeuhte in Topa Jesu tawh kizopnate mansuahin pawlpi ading phattuamna a pia zo lo Pasian nasemte suak thei uh hi, ci-in ah 2014 March kha 26 Senggite biakinn mai-ah hih bangin ah leitung bup zak dingin ah hong hilh hi. Tua manin ah thuzuite in ah siampite in ah i it mah bangun ah mawhna lam a tung theite tawh kipelh nadingin zong nong huh ding uh kong thum nuam lai sawnsawn hi. Topa Jesu nungzuipite khe a sawpsak mah bangin siampipa in thuzuite khe hong sawpsak hi. Mawhna hong maisak hi. Thuzuite in siampipa khe sawpsak hi. A mawhna, a khelhna le a thanemnate khempeuh theisiam, sansiam dingin ah maisak siam ding hi hang, ci-in zong i kihanthawn hi. Hun khat lai-in a maitai le a lungnuam den siampi khat kiangah, bang hangin nang lungdam den in na lungkia ngei lo hiam, ci-in ah thuthei nuam mi khat in ah hong dong cih ciang, siampipa in zong a dawnkikna ah, kong gen lian bel thei kei pak ve, ahi hangin ah nipi kal in khatvei mawhsut den ing. Pasian in hong it lua-in ah ka mawhnate hong maisak den ahih manin, kei a dingin ah lungkham hun le dah hun om thei lo hi, ci-in ah maitai takin ah hong dawng hianghiang hi. Tua leh tuni thu unaute, ei ka mi takna adingin Pasian in thupha tampi hong piaknate mit tawh i muh theih tampi om hi. Pasian mihingte piakkhiatna tungtawnin ah thupha bawl thei bek hi cih zong theisiam ni. Lai Siangtho mun tampi ah zong i mu thei hi. I thupha i san theih nadingin ah piakkhiatna nei Deacon Gabriel i nu le pa sanggamte tungah zong lungdam i ko hi. Tuni-in ah amaute piakkhiatna in ah Pasian in a thuk kik ding hi cih zong thungetna tawh hawm ni. Hih Pasian hong piak letsong mansuah loin ah i kep tawntunna zong i kihanthawn hi. Tua leh siampi khat hong suak teh mi tampi takin ah hih bang khua sungah thupha tampi om ei, thupha sang uh ei, hampha sam ei, kici thei. Zong hi mah, hampha takpi mah. Pasian hong piak letsong zong hi. Ahi hang mi tampite tua letsong bek mu in ah a phulkhak ding haksatna le a puak ding lunggimna singlamtehte hawhkha nawn lo hi. Innkuan khat sungah Pasian nasem a om ciang ki-angtang hi. Mite mai-ah maipha kingah mah bangin ah innkuanpihte puakpih ding singlamteh zong ahi lam i phawkpih den hi, i sam zel hi. Tua manin ah ei siampi bangkote in ah siampipa kiangah huhna a ngenngente hi lo hi leh, siampipa a dingin ah thu a ngetsak dente hi leh, tua hi leh nuntaknate hong picing zaw dek lai ding hi. Tua manin ah Joshua a lian 24, a lian 25na sungah, kei le ka innkuanpihte na hih leh Topa na ka sem ding uh hi. Joshua in hong ci hi. Kei le ka innkuanpihte ci. Tua manin ah eite etteh ding hi pah. Siampipa le innkuanpihte in ah Pasian na a sem khawm dingte zong ahi uh hi cih zong sansiam ni. Tua leh siampite nuntakna in ah siangthopi sungah Topa Jesu bulphuh in a nuntakna ahih manin, ni khat sung a sepsa uh nasepte khempeuh pen siangtho pumpi mai-ah ngaihsun kik in ah a nuntakna uh kisittel ding zong thupi hi. Tun khuahun paizia le mite nuntak khuasak ziate in ah a kizang theinate thupi ngaihsun in ah a kizang thei lote lunghei nei lo thei in ah a kinawk khin hun hi pah hi. A hoihna ciang khat om hang hoih khit lo. I Zo ngeina tuate na mun ngah ngei lo hi. Tu lamte i Zo ngeina tuate demek hong hong ta. Tua ahih manin i Zomite sungah a picing Zo ngeina tawh nuntaknate a om hiam? I pu i pate upna tawh i Zo ngeina sungah Topa Jesu in ah i mangkua sungah i nuntakna hong tualsuak zo nai hiam? Thu ama tungah thu a ngente ciang bek hi lo. Amah tawh zingvai nitangvai a hawm khawmte hi ding tuni-in ah a kihanthawn hi. Topa Jesu in ah mual tungah kahto in a Pa Pasian tawh a kiho zel hi cih Lai Siangtho sungah i mu. Thu ngen den ding cihna hi. Siampite nuntakna a lauhuai mahmah khat in ah Topa nasepna ah a lungsim a pumpi tawh nasep hanciam luat manin a na a sepsak Pasian mangngilhna ahi hi cihna Mi Siangtho John Paul nihna in ah hong gen cincian. Tua pen bang tungtawn hiam cih leh Moses in na a sep ding teh biakbuk sungah lut ngiatngiat. Pasian in bang gen, tua tawh kituak in ah na a sem. David naupang laino khat in ah gal a ha a gol mahmah Goliath kiangah, kei Pasian min tawh kong pai hi. Nang namsau tawh nong kithawi hi. Kei suangtang nga bek tawh kong kuan hi, ci bek. David naupang no pen Israel mite in a lelh mahmah, a lau mahmah Goliath pen suangtang no khat tawh na thalthusak uh hi. Tua in bang hiam cih leh Pasian min tawh kong pai hi ci hi. Pasian tawh kalsuanna in ah gualzawhna hi cih zong tuni-in ah telsiam ni. Tua manin ah siampite in ah Pasian na a sepna uh ah kiphal tak le lungkim takin a sep ding thupi kha deuh hi. Tua bangah nuntak theih nadingin ah thuzui mipi tangpi tangtate tawh khut khat tawh ka khai bangin ah khut kilen khawm a na i sep khop theih ding. Thuzui mite tungtawn in ah Pasian in thu hong hilh cih zong i phawk leh kisam. Moses in ah mipite lak pan makai 70te huhna tawh Israel mipite Pasian deihna bangin ah makaih zo hi. Hih pen Gamlak Vakna a lian 11 sung pen sim leng lungnophuai mah. Tua ahih manin siampi khat in siampi dangte tawh thu ngen khawm in khat le khat tha kipiak theih ding zong kisam mahmah hi. Tua manin ah khat sim a Pasian thu lungngaihna, mawhsutna cihte pen Pasian mai-ah lungsim siangtho taka nasep ding cihna ahi hi. Tua manin ah mihing hihna tawh i kicil lah i kitangsapnate theihsiam ding ei siampite zong Pasian kiangah mawhmaisakna ngen den ding kisam hi cih zong phawk ni. Tua ciang bekin ah i tute ahi i thuzui-te lungsim siangtho tak le lawp takin ah i makaih zo pan ding hi. I thuzui-te ahi mizawngte, cinate, a thanemte le biakinn a tung lo a kipampai i thuzui-te tungah Pasian itna le hehpihna a hawmkhia le a piakhiate hi zawh nadingin zong tuni siampite a kihanthawn hi. Tua hileh lodona le tuiluanna ah i tuute makaih tawntungin Topa thucing hoih i suah ding. Tua in ah tuni i thungetna le i deihna ahi hi. Tua in ah hih thu lam thumte sih khat in ah nei leng Pasian siampite in lungnuam tak le lungkim takin ah Pasian nate sem zo in i cin i kep i khawi i tuute tawh deih teng li bang cinna, itna le it le ngaih teng tawh i luah ding kamciam vanlam nuam manawh in ah khut khat khut kilenin tonkhawm diamdiam le vanlam nuam a malekte i pak ding hi cih zong i siam hi. Tua manin ah tuni eite in ah siampi thakpate thunget kawmin ah siampite thunget banah hong nusiasa siampi lianpa Pope Francis a ding zong thungetsak lai ni. Missa te pen ah missa lai ni.